Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, Miyerkules ning 13 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa reng makatuking intensiones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Alvin Lyson and family, para king kaladua nang Jose Ramon Jr. and Sr., Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatorio. Bale na Pari, bale na Hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu ing kekatang mumunang Miyerkules ning bulan na ning Hulyo, at iti yapin ing kekatamung pamagdebosyun king Indu ning alang anggang saup. Sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang tutupad king sabla mung pangaku, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ating upaya pamu ning demonyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang makiramdam karing taung mamaus keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan mi ing kekang balayan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan, ing malugud mung kapatawaran, papanatilian na ke sanang ligtas king parusang pangaintuliran mi, iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Dinala ning banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak nang Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de. Migtau yang maragul i Abraham. Apansinan neng Sara i Ismael, anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubo Ehipto. Makialung ya king anak nang Isaac, ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na, at e ya sukat tanggap bana kayabe ning anak kung Isaac at ing anak ning alipan a yan." Binayang meligalig i Abraham, uling anak ne naman i Ismael. Dapot ngana ning Dios kang Abraham, "E ka magugulu isip tungkul king anak mu king alipan mu. Tukyan me ing buri nang Sara, sanu pa man, iti uling Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tungkul naman keting anak ning alipan, gawan ke naman metung a bansa, uling anak ne naman." Kabukasan, migising yang maranun i Abraham. Kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal ne iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak keya at peluklukan ne. Meglito-lito yang alang pupuntalan king ilang ning Beerseba, at megisan ing danum a daralan na. Binili ne lalam ning tanaman ing anak. Likwan ne at saka ya migluklukan mga dinalan a metru dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ku buring akit mate ing anak ku." Kabang makalukluk yang makalawe keya, kinyak ya ing anak. Dimdam ning Dios ing kiyak ning anak, at ibat banua kinulait ya kang Agar. At ing anghel ning Dios ngana, "Nanung kakabalisa mu, Agar? E ka tatakut, uling dimdam ne ning Dios ing kiyak ning anak ketang kabilyan na. Talakad ka at kuanan me ing anak, at ingatan me, uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ning maging palipi na." Piklat ne ning Ginung Dios ing mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilulanan na, at kaybat pepainum ne ing anak. E ne pepabure ning Dios ing anak. Meragul ya at menuknangan king ilan ning Paran. Pepabaluan ya king pamana. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne. King sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babanten na la retang makitakut at gagalang keya. King panganib liligtas na la pa. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan kekayung kamtan. Magkulangan la at daranup ding leon, dapot detang king Ginu magdulap e la magkulangan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Meko keni, kapara kung tau, kanaku makiramdam kayu, bang takut at kagalangan king Ginu ituru ku. E wari makabang bie ing kekong pagnasan at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia. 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 Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing tapat na. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatba ning pangpang ning Dayat Malat. Selubungan de reng aduang kataung menibat kareng lukib a pikutkutan deng taung deti, liban da lang demonyu, katutulang mabagsik. Inya ninuman alang mangakasumalan karin, kabud-abud nganang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu keng pasakitan, e pa man miras king mituldung panaun." King e masyadung makarayu karin ating dakal a babing manyipsiban. Pekisabi ra king demonyu kang Jesus, nung palakwan mu kami, paluban mu kami kareng babing manyibsiban. Sulung lungub kayu karela, nganang Jesus, at linwal la, at linub la kareng babi. Ing mabilug a kawan, milai ya king bangin, menganabu la king dayat malat, at mengalumud la. Deng lalaking magbante kareng babi, milai la at meko minuli la king balen, karin da pemalita ing sablang milyari. Pati na ring milyari kareng aduang liban da ring demonyu. Linwal la ngan deng memalen, bareng salubungan neng Jesus, panakit da keya, pekisabi rang mayap king mako ya king karelang lugar. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Itamu pu, sane tamung manalbe kareng istorya, lalung-lalu na pu king istorya king TV, reng telenobelang alben tamu. At ing pung istorya, iti dudurut ya mu kareng aduang karakter. Ing bida, ampo pu ing kontrabida. Balu taya pu ing bida, at balu taya ing kontrabida. Kalupa na pu ning alben yung Batang Quiapo. Anggang ngeni pu, mamayagpag ya pa king ere. Uling pung balu taya ing bida, ampo ing kontrabida. At makanyan mu naman pu, pota pung akit tala, saguli identify taya ing sarili tamu kareng bida. Itamu pu, akakit tamu na buri tayang sopan, o kaya buri taya pung akalupa itang bida. At ninung pikakasaman tamu reng kontrabida? E tala buri reng kontrabida. Uling ila ing papasakit kareng bida. Nung dimdam tayang masalese ing kekatang ebanghelyu ngeni, makanyan ya kuwentu. Bakit? Kasi ing Ginu, minta ya ketang metung a syudad, ing lagyu na Gadara. At kanita, keng ya pa mu pung pasbul, ninung sinalubung kaya? Rening aduang alipanan na ning demonyu. At dening aduang areti, pitatakutan do reng tau. Kasi, ila pu potang lumual la, manasakit lang tau. At aliwa mu ita, pota pung lumual la, guguluan do reng tau. Kaya ala pung makadalan karin. Kaya ing Ginu tang Jesucristo, migbanda ya karin, at nyang ikit de rening aduang alipanan ning demonyu nang sinabi da, "Anak na ning Dios, bakit atiu ka keti? Ba mu kaming pakialaman?" Ngana. At kanita, ing Ginu, pepalakwan na la karening tau alipanan na ning demonyu. Palage yu, anyang pelakwan na la reng alipanan ning demonyu, mesaya la reng tau. Ne? Bakit? Kasi, ngara reng demonyu, "Paluban mu kami kareng babi." At ating babing manyibsiban karin, linub la kareng babi, at kaybat, ila minta la king bangin, at dening babi, linundag la king bangin, at ila mengalubud la king dagat. At nyang ikit da reng tau nga iti, nanu ing gewa ra king Ginu? E la pepasalamat king Ginu. Bang kanita, ila, o, ala no rening aduang alipanan ning demonyu, nune bang kanita, retang babing sesesen da, e la mangamate. Kaya nung lawen tamu, ba't balamu atin yang twisting story? Bakit kaya ing kontrabida, iya pin ing karelang pepanatilyan, at ing bida, iya ing karelang pelakwan? Nanu kaya ing sangkan? Uling, ana ning kekatang ebanghelyu, ana reng demonyu, e mu ke pakialaman. Potang itamu pu, e na katamu buring pakialaman ning Dios. Neng kaya ing Dios ing kekatamung tatabi. At ipapanatilyan tamu, ya pin itang marok kekatamu. Ne? O kaya itang ugaling e ustu kekatamu. Kaya nung lawen taya ing kekatang mumunang pamamasa, ya pin ining kuwentu e. Bakit? Iti ing kuwentu nang Abraham i Sara ampo i Hagar. O, balu tamu, ketang minsan dimdam ta ne, nung makananu i Abraham, mika anak ya king keyang alipan i Hagar. E ya Hudyu, metung yang Egyptian. Bakit? Kasi king sulsul na mu naman ing kayang asawa i Sara. Uling i Sara e manganak, ngana kang Abraham, ala kang talapagmana, ngana. O, sipingan mu nya ing abe tang bale, ngana. O, sipingan ne at mika bunga itang milyari karela. At ing anak da, yapin ya i Ismael. O. At mika anak ya rin i Sara, ing lagyu na Isaac. At mamialung la, at nanung sinabi nang Sara kang Abraham, e mu ne papakialungan ing anak mung yan king alipan mu, ngana, king anak ta. Ala ing kaituliran, ngana, na magmana king nanumang bandi mu. O. Kaya pu, nanung gewa na i Sara, pepatabi ne i Hagar kayabe ning kayang anak. At kanita, rening aduang mindang reta miglayunan la. O, karin king disyerto, anggang ala nong apangan. Kinyak ing anak. At kanita nganang Hagar, e ke buring mate ing anak ku, ngana. At dimdam na ning Dios ing kayang panalangin. At nang sinabi na ning anghel kaya, e ka kikyak, ngana. Ing Dios sana pangakuan na ka, na agyang iya, ngana, dagul ing kayang lahi. Balu pu anggang ngeni atin, yapin pa ing pipapaten da reng Muslim ampo reng Israelita. O, recently pa, o, migera ing Iran ampo ing Israel. O, kalwa na nang panaun ita na milyari. Kaya minsan potang ita mu pu, e da kata buring pakialaman ning Dios, mipaparoro ta king e ustu e. Ne? Kaya nung lawen tamu, ing Ginu yang bida e, wari. Nanda ko ngeni, bida ing Dios king bie yu. Nung bida ing Dios king bie yu, o, bisa kayung pakialamanan ning Dios. E ta bisang papakialam ne, lalung-lalu na karetang bage a buri tamu na malyari king bie tamu. Kaya minsan, ne ta gagawan ning bida king bie tamu ing Apung Ginu. Mas buri ta ing kontrabida kalupa da rening tau kening gandara. Mas pinili do reng babi na manatili kesa king Dios. At balu tamu pu, deng babi, e ro kakanan deng Israelita, kasi lang pekamarinat dili kareng animal. Pero itamu, buri ta la reng babi ne. Manyaman ing lechon. Manyaman ing sisig. Manyaman ing crispy pata. Ne? O, kaya pinili da la dening babi kesa king Dios. Tinabi de pa ing Dios at pepalakuan de ketang lugar a ita, uling ila e la bisang papakialam. Mekad deni pung manese babi, pota la na king panakitan, ngana, nung pakialaman mu kami. Kaya king bie tamu pu, wa, kareng kuwentu, balu taya ing bida at balu taya ing kontrabida. Wa, itamu king bida, o maka-identify tamu. King bida, o itamu pu makapanig tamu. At ing kontrabida kamuanan taya at e taya buri. Pero king pisasabian kasalpantayanan, king pisasabian king Dios, itamu mas pilinan taya ing kontrabida. E taya buri ing bida. Bakit? Kasi e ta bisang papakialam king Dios. Pakamalan kung kapatad, kapamilatan ning keyang daya, ing Talapagligtas tamu, gewa na katang metung a kayarian ding pari, bang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, at ngatang manalangin, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ita ngan pu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pegkaluban ming dake ing balayan mu king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub me ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub at kapibabatan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan sana ing bie mi kapamilatan ning kekang kasalpantayanan. Ipasyag me sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninuman king nanumang oras. Aduan mi sana ing kekeng pamagsikap painturu king kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Abe tala karing panalangin, ing kapasalamatan at kayadwanan nang Richard ampo i Chona Yumul, para king kaladwa nang Roman, Senior, Junior, Jose Antonio Luminada, Juanita, Leandra, ampo yan, pore sablang kaladwa king purgatoryo, panalangin tala king Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing anggang sasalpantaya keka. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala, bang ding kekeng kaisipan amanu at dapat maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga ning pagan. Purihin Dios, metesikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape para kekami maging yang tinape ning bie. Purihin Dios kapilanman. Purihin Dios, metesikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak para kekami maging yang inuman ning kaladua. Purihin Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian at kapayapan, mitmung pakalulu mu ke sanang linisan karing kekaming kasalanan, at panuanan mu ing nasa ning kekaming pusu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kayang kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at maging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristong mete ya, i Kristong sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino na kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios. Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan de reting kalam a kekaming pisulwan-sulwan, patawaran mu ring kekeng kasalanan, saupan mu keng miwas keti king paintungul, at bustan mung apasilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Wakas pu ing misa tamu abak, at king pung Biyernes, first Friday of the month. Sana makasimba tamu pu, atin tang Holy Hour at 5, at atin tamu pung misa at 6 p.m. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.